Ayibhlungu ke sikhuphi into yokwenzelwa into kuThixo enhlizweni ungayithethi emntwini. Ibuhlungu ngoba iyakutya lento. Yakutya ibifanele uyayithetha awukwazi ukuyithetha emntwini ayibuhlungu andazi mphulaphula noba yake yakwahlela nalonto. Wenzela into enkulu nguThixo ungabi namuntu wokuthi uthe uyise wenyana welahleko vuyisana nam nansi into enkulu indahlela namhlanje awunawuyenza lonto uzakondisa intla kuzawusuka izihlobo zakho ziyowujoyina iqela lentshaba ngoba uthe kanti uThixo ukwenzele into. Isingathi namhlanje sikhuphi usisihlobo esingcono xa ungenanto. Ungenzelwa nto nguThixo bakuthandisisa abantu xa umane usithi awuna 10 rand apho ndiboleke bakuthandisisa abantu xa kunjalo. Namhlanje usuka endaweni yokunconywa ubona uba xa uThixo ekusikelela kulogama uzuza intshaba ngentshaba. Xa uThixo ekusikelela kulogama uzuza intshaba ngentshaba. Mphulaphula welizwi FM kodwa nje kunzima nokuxelela uzalana kunye nabo. uYosefu wenza impazamo yathi nceba nentsikelelo kaThixo ebekwe phezu kwakhe wayixelela abakhulu bakhe konakala. Uba uThixo ukwenzele into ngasuku uyifihle akubuhlungu umphulaphuli ukufihla into enhle oyenzelwe nguThixo ungaphuma uqala uElizabeth uthi wenjenje uThixo ukundinceda kungcikive kwebendikulo kodwa namhlanje uba uThixo ukwenzele into udinga ukuzigcina intshaba nezihlobo zakho zingajoyini intshaba sukuzixelela ngoba ubuhle obenzelwa nguThixo uyazicutha izihlobo mphulaphuli. Namhlanje sibhityelwa zizihlobo kangaka sancedwa nguThixo. Sasininzi ngokuya sesilala ngenyembezi akusihlangula uThixo sibambalwa.